Hola Saiyajines y Saiyajinas, sean bienvenidos y bienvenidas a un video más de un Saiyajin más en Hacienda Ganadera Tapantí Media. Y es que vean Saiyajines, hoy nos vinimos para Cartago, un poquito más para adentro, eso sí, muy cerquita del Parque Nacional Tapantí. Saiyajines, está ubicada esta hacienda ganadera donde podemos hacer varias cosas y una de ellas es justamente meternos al río, pero yo claramente no vine preparado, pero no me pude resistir porque vean, está súper clarita para meterse. Además pueden acampar en las orillitas del río Saiyajines. Entonces empezó bonito el lugar. Vamos a ver qué más cosas hay aquí. Y Saiyajines, como les decía, ustedes pueden acampar en las orillitas del río, pero además tienen estos ranchitos muy cerquita que están muy bien equipados. Saiyajines, las banquitas la verdad que se ven de lujo, hay agua, hay esta parrilla y algunas tienen electricidad. La entrada, Saiyajines, tiene un costo de 1000 coloncitos, realmente barato, además es pet friendly, pueden venir con los chiquillos, entonces súper bien. Vamos a ver qué más cosas podemos hacer aquí. Vean Saiyajines, además de estar en el río y acampar ahí, pueden hacer un mini tour en una mini granjita que hay aquí, Saiyajines. Y vean, nosotros nos encontramos con Mona Lisa, que está ahí dormida, y lo más vacilón de todo es que lo dejan andar por todo lado suelta, y nos estaban comentando que anda ahí comiendo de todo y por eso está así de delgadita. Vean a Mona Lisa, súper delgadita está, Saiyajines. Saiyajines, como les decía, los animales andan aquí sueltos, entonces ustedes pueden, algunos de ellos, venir y tocarlos, ¿verdad? Con mucho cuidado. Y ahorita vimos una cabra que No mames, casi me cago del susto. La andan intentando agarrar, Saiyajines. Andan intentando agarrar a la cabra. Ustedes pueden venir, de hecho ella vino y se acercó a nosotros y se deja que la toquemos, pero con mucho cuidado, eso sí, Saiyajines. Vean Saiyajines, ya me di cuenta porque es que estaba haciendo bulla, es que no tenía agua, nos estaba pidiendo agua. Entonces ya le abrimos el tubo porque está bastante caluroso, ya van a poder tomar agua. Pero era por eso, para que vean que los animales sí se pueden comunicar con nosotros lo más bien. Ella anda prófuga, por eso no se nos queda viendo así, porque la andan siguiendo, porque el collar lo tiene muy ajustado y se lo tienen que aflojar. Te andan buscando, la ley te anda buscando. Y por eso se nos queda viendo así. Ay, ya vete a la verga.
Y vean, Saiyajines, aquí dentro del lugar hay restaurante. Igual ustedes pueden traer sus cosas, pueden comer lo que ustedes quieran dentro del lugar, pero nosotros decidimos venir al restaurante y pedirme un casadito con pollo, trae plátanos maduros, caracolitos y además dados de queso, porque ustedes también pueden comprar queso. Nosotros vamos a probar el queso de aquí y además vamos a ir a ordeñar una vaca, Saiyajines, así que primero a comer y luego a ordeñar la vaca. Itadakimasu. Parte de lo que pueden hacer aquí en el lugar es ordeñar las vacas. Hay bastante fila, entonces hay que como que apresurarnos. Pero no le logro agarrar el toque porque sé que estas dos tienen que estar aquí. Ahí va. Y a ellas no les duele, ¿verdad? No. ¿Todos los días las tienen que ordeñar? Sí, 2 veces diarias. O sea, los 7 días, 2 veces le hacen esto. Pucha. Ellas no dan feriado. ¿Cuánto tiempo dura más o menos para ordeñar a cada una ya cuando lo hacen ustedes? Bueno, con la máquina es muy rápido porque son como 2, 3 minutos. La mano Ok. tarda uno como 4 minutos. Puede que una vaca dure unos 5 minutos. Ok, sí, con las máquinas se hacen 2 toques. Sí, porque Solo termina estamos hablando que rapidísimo. usted tiene solo 2 manos. Sí. Ahí son 4. Es una teta en cada una. Se ordeñan las 4 al mismo tiempo. Más en cambio uno ordeña 2, después 2. ¿Y cuánto produce cada una de ellas? ¿Cuántos litros? Por ejemplo esa, la segunda, Ajá. está como en 26 litros en el día. 26 litros al día. Sí, digamos como puede que esté en 14, 13, 14 en la mañana y 10, 11 en el ordeño de la tarde. Pucha, sí es bastante lo que produce. Sí. Bueno, Saiyajines, ya vieron, así es como se ordeña la vaca. Ahí medio se hizo el esfuerzo y pueden venir y hacerlo aquí un ratito y aprenden cómo es que se hace. Y bueno, Saiyajines, al lado de Mona Lisa vamos a llegar al final del videazo. Espero que les haya gustado este recorrido que hicimos por Hacienda Tapantí. Saiyajines, si ustedes me preguntan si les recomendaría este lugar, les diría que sí. Es un lugar para alejarse totalmente de la ciudad, relajarse, compartir en familia con sus mascotas, compartir con muchos animales que andan sueltos por ahí. Pueden acampar, bueno, en fin, pueden hacer muchas actividades dentro del lugar, así que sí se los recomiendo. Si les gustó el video, Saiyajines, recuerden darle like, suscribirse y compartir a mi canal. Nos vamos a ver en un próximo video, claro que sí. Chao, chao, Mona Lisa.